Bismillahir Rohmanir Rohim. Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun dec bidecót asó de Rohingya bái boin beggúnore cúkuriya. Aziya roibar, 26 tarík, 10 mac, 2025 or hóboror surhi. Bangladec loi UN loi miliyóre Rohingyar mamalare hól gorí zaibolla bóli toiyari lodde yíanor hóbor. Indiyar hókumotor torfóttu Rohingya ókkolor fanir lain edde karongor lain bondó gorí beca beci zulum ottasar ókkol gorédde yíanor hóbor. Amerika loi Caina loi milamici óibolla bóli Doin Koriyat mazé miting goríbo hoódde yíanor hóbor. Onoráre hoiyí de iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunuse UN, United Nation loiyóre miliyóre Bangladecóre torki gorí zaibolla edde sármottu aiyédde thaimot bót goríbo de íba cántir torof dimokrasi loiyóre bót gorí zaibolla bóli modot gorí zaibo hoódde yíanor fúañtiyane. Aró endilla Bormar Arkan state or bútottu Rohingya ókkolore zalem military council or dhái loi Mog bagi e terrorist ókkol loi dhoilla bodhoilla ódor biyot zulum ottasar ókkol gorónor zoriya Bangladec Cox's Bazar kemot fori asé de endilla Rohingya refugee ókkolor mamalare cántir torof hól gorí zaibolla bóli UN loi Bangladec loi miliyóre Rohingya right edde dimokrasi loi aró endilla sármottu zulumor cikar ówa noforé de endilla torika loiyóre Arkan state ot wafes zai faribólla bóli Bangladec Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor torfóttu kucíc gorédde yíanor fúañtiyane. Aró endilla ehónor thaimot mazé Bangladec Cox's Bazar kemor bútore Rohingyar hálot dinottú dine beca beci hóraf ói zargói de íinore bondó gorí zaibo bóli yó Bangladecór hókumotor torfóttu elan goijjé de yíano zana giyé. Yían óiye de Bangladec Jomuna TV r riport. Indiyar hókumotor Prime Minister Modi loi kessú Indiyar siyasi dhái ókkol loi miliyóre Bormar Arkan state or bútottu beca beci muckilor hálot loiyóre Indiyar Kacmirot edde Jammu e duni zagat mazé fori asé de endilla 12,849 zonor uore foijjonto Rohingya ókkol toitta fori asé de endilla Rohingya ókkolor hána fanir lain edde karongor lain Indiyar hókumotor torfóttu bondó goijjé de edde Indiyar bútottu neeli zaibolla bóli hókumotor fulic ókkolor torfóttu beca beci domki ókkol der hoódde yíanor fúañtiyane. Aró endilla ehónor thaimot mazé Indiyar Prime Minister Modir hókumotor torfóttu fanir lain edde karongor lain bondó gorí diyé de yíanolla bóli Rohingyar gura gura fuain ókkol beca beci muckilor hálotot mazé táka forer hoódde yíanor fúañtiyane. Aró endilla Rohingya ókkolore Indiyar bútottu neeli zaibolla bóli Indiyar hókumotor torfóttu elan gorí diyé de yíanolla bóli 13,000or hañsahasí Rohingya ún hoçé zai tákibo de edde muúmikká tarár zindigiré keéngorí haçaibó bóli hoói beca beci sinta zahér gorédde yíano zana giyé. Yían óiye de Indiya Rohingyar ferecanir riport. Amerikar hókumotor Donald Trump sármottu aiyédde thaimot mazé Doin Koriyat sófor goríbar asé bóli hoiyé de yíanoré Al Jazeera English midiyat mazé leikké dé yíanor fúañtiyéne aró endhoilla Doin Koriyat mazé Cainar hókumotor President Xi Jinping loi US President Donald Trump loiyóre boiçókot miting goríbar asé dé íbat mazé Amerika loi Caina loi muúmikká decóre torki goríbolla edde tarár duní decót mazé honó mamala edde ferecani nofoóñsibolla edde ehóno thaimot mazé asé dé ferecani íin homaibólla bóli kucíc gorí zaibou bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyéne aró endhoilla Asian dec ókkolor bútore dhoilla bodhoilla ferecani ókkol soledde íinoré hól gorí zaibou bóli hoiyé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé US President Donald Trumpor riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share goróya, onorá biyággulóngoré Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.